Donc je voulais juste expliquer للناس، حنا عندنا معركة دركا داخلية وعندنا معركة خارجيه. على هذه المعركة الداخلية تاعنا ما لازمهاش تقيس المؤسسات اللي تخلينا في موقف ضعف. لازم ننتزعوا نظام الحكم من ولاة الكلاب بلا ما نمسوا بالمؤسسات. ما نديروش كيما دارت ايران كي نجحت الثورة تاع الخميني، راح قطع ريسان les officiers supérieurs نتاع l'armée وراح la SAVAK دكهم بكل في الحبس، حتى ملي كان la cinquième puissance عشات العراق تضرب فيه. حنا on fera pas cette erreur. Tout technicien de l'ANP, toute compétence de l'ANP préservera son grade, son poste et voire plus. حنا العدو نتاعنا c'est شنقريحه، العدو نتاعنا c'est تبون، العدو نتاعنا c'est ال cabinet de la présidence، العدو نتاعنا c'est الاقدام البيضاء، العدو نتاعنا ماشي الجيش الوطني الشعبي، العدو نتاعنا ماشي الدرك لكن قيادة الدرك، العدو نتاعنا ماشي الشرطة لكن قيادة الشرطه. Il faut bien qu'on soit clair, très clair. Maintenant الناس كيما قلنا، نعاود نفسرها une deuxième fois. إسرائيل عندها beaucoup de technologie, c'est vrai. Elle maîtrise beaucoup. Israël, les États-Unis, c'est un appui d'Israël. بصح ما تنساوش حاجة. عندنا une position, ce qu'on appelle la Méditerranée orientale. نقدروا نرجعوها زبالة كحلة. كي نقول لكم نرجعوها poubelle, poubelle. كي نقول لكم l'Europe نغرقوها في un océan de problèmes، تغرق في un océan de problèmes. كي نقول لكم l'Afrique, le Sahel يغرق في un océan de problèmes، يغرق في un océan de problèmes. كي نقول لكم باللي الخليج va subir des attaques نتاع الحوثيين يوليو غوال، il va subir des attaques. Et les alliances sont claires. Au Moyen-Orient, les alliances sont claires. L'Iran, Hezbollah, نظام الأسد. Au Sahel, c'est nous-mêmes. جهة المروك، الصحراء الغربية. بوليزاريو ده اللي حقرتوه دوك ندوبيوه. فك ربها انت واسرائيل تاعك، جيب l'armée israélienne كاملة لا حبيت. Et tu verras par toi-même les conséquences. Donc الجزائر لا تهزم. مادام فيها رجال لا تهزم. مادام الانسان كاين لا تهزم. C'est simple. C'est simple. Jamais ولاد les courtisanes n'ont vaincu les seigneurs. يعني ولاد الجواري غلبوا الاسياد. برك والحديث قياس. بغيت نقول لك شوف، اسرائيل كما كنت تقولي باباه كان يخدم، باباه كان يخدم مع نسابو تحت طابله، mais هذا ما قدرش يخبي خوالو، هذا جاب خوالو باه يشوفهم directement، باه يشوفوه. N'oublie pas بلي les Israéliens اللي جاو عنده هذو صهاينة، هذو خوالو هذوك على بالك. شوف، c'est كيما قال ديدين قبيلات، il faut voir le nombre de ministres israéliens d'origine marocaine et le nombre de députés à la Knesset d'origine marocaine. Il faut voir les déclarations de Hassan II concernant le sionisme. على هذه نقول لهم انا ما تخافوش. L'évaluation, ce qu'on appelle l'évaluation de la menace, ça fait longtemps que le Maroc est évalué comme une menace avec des alliances tactiques avec Israël et avec les États-Unis. Ça, on le sait. Mais le live تاع اليوم سي علي درتو pour dire للناس attention، المعركة تاعنا ضد النظام الخامج بلا ما نقيسوا المؤسسات، parce que كي تعود في الصح، كي تعود في القباحه، كيفاش يقولوا تاعنا les anciens، في قداها وتعيش، يعني on s'en fiche. سياسة ماشي الارض المحروقه، سياسة الماغول. تعرف الماغول؟ سياسة الماغول، tuer tout ce qui bouge, aucune pitié, la terre brûlée, c'est ça la guerre. La guerre n'a pas un autre sens. برك كاين واحد محمد غاز يقول لي العدو نتاعنا ديالنا نزار والتوفيق المجرمين. روح حوس عليهم في ال musée في زوج هادو، تعرف ال musée؟ حوس عليهم في ال musée ولا في l'archéologie. Les pieds blancs هادو شغل مخ قوي، يديه ورجليه هما شنقريحه، تبون وبعض الخونة. المخ مهما تكون القوة تاعو، كون تقطع اليدين والرجلين واللسان والعينين والودنين. Donc éliminer شنقريحه، éliminer تبون، passons par une transition. L'état de droit neutralise le néocolonialisme. ما يعودش عنده مجال يتنفس، يموت بالغمه، يتوفي لداخل. من بعد c'est une affaire de ce qu'on appelle du contre-espionnage, etc., qui va repérer les éléments les plus actifs depuis 62, retrouver l'affiliation تاعهم, etc., et les neutraliser carrément sur tous les plans, physiquement ولا juridiquement ولا كيما حبيت. C'est tout. C'est tout. Non, هنا, on les connaît, les pieds blancs. عندنا même des filiations تاعهم. On sait quelles sont les familles les plus puissantes qui sont entre France ou Zaire ou la Suisse, et principalement les plus puissantes par la Suisse, par Genève, avant d'arriver à la France. Voilà. C'est tout. طريقة تجويع الشعب هذه طريقة منذ الأزل يستعملوها الأنظمة باش الشعوب ما ديرش عليهم ثورات. C'est un message قلتو قداه المرة، 40 مليون جزائري ولا 50 مليون. خطرة شفيت y avait un ministre قال لهم رايحين نوليو ما نعرف 55 مليون ولازم نقصوا الاولاد. À l'époque قلت له نعل والديك، نوليو 70 مليون يا خماج، et on veut plus. Parce que l'économie actuelle, réellement, la croissance vient de la consommation interne. Bon, ما ندخلوش في ال détail technique هذا، ماشي parce que je le maîtrise pas, mais parce que c'est pas le sujet. حنا مشاكلنا مشاكل مفتعله في الجزائر. ازمات الجزائر ازمات مفتعله تتحل هك ب signature، بخط قلم، بصح تعمل تاع قيادة سياسية حقيقيه. ولاد البلاد يحبوا البلاد tout simplement، يحبوا البلاد، ولاد البلاد، des Algériens، des Numides، امازيغ كيما حنا كاع، ماشي خونه شراديم حتالة القوم في يد الاستعمار الحديث. رجعوهم اسياد علينا، حتى ولاو les jeunes نتاعنا بين الكاشيات ويحلم بالهربه للخارج. سمعت une petite vidéo تاع عبدو سمار عجبتني بزاف، يحكي على الحراقه اللي في اسبانيا. Enfin, il a dit une vérité. C'est vrai, اسبانيا اللي تحكمو تكسبولسيه. Parce que Frontex a adopté une nouvelle politique. Mais c'est Frontex, c'est pas l'Espagne. On en discutera sur Frontex وكيفاش راح تولي Frontex من بعد.